So, tá plán ionta simplí aganne. Bhín mé héin agus fanúla ag Lord Gaeilge lenar pháistí an támar fad. Tá bhrí sin cleiseann sí Gaeilge an támar fad agus bíonn sé Lord Gaeilge linne an támar fad. Má chúlar héin ná rugadh mé I Ganda Mayo, ba é béarla má chéad seangaí, cosa le má hismóirí. Tóla mé Gaeilge ar scoil. Well, tá mis móí an seás a Gaeltart agus tógu le Gaeilge mé, sé Gaeilge a lormaid an támar fad ar scáil agus samála agus sa fabhal. Thucramid Gaeilge a Lord lenar pháistí mar tógu fanúla sa Gaeltacht agus ba bhíon léithí Gaeilge a Lord lenar pháistí. Déantí mise lei sin mar ar deanga dúis atá agus is rud ionta tábhachta é a chéanál beo. Well, is mis dúnach má cinne mar is a garú go na margam. Tógiú I deach le Gaeilge me. Tá byrtgasúram atógus lúca agus tá tógáil sa héidirú tógáil idir Spáin rúgan versál sa Spáin ach bí muidir cúnaí hall agus cúnaí wus. So tá bláise bhá acu agus gur go bhúnús an dá híríad an dá chinne intubs agus mairinn siad sa Spáin mar bheith Spáin agus in éireann mar bheith Gaeil. Cad é se? Éinín beg nó éinín mór? Mór. Éinín mór? Ní aice me sé bhealachánach ach go mehí a bhairt Gaeilge le mo ghasúr. Nar an lán tú de hang go héin, de hang go chúchas, sin hú go gáiríri mar dira, agus do bhaintir agus gáirdíomhú, agus má tá chuid gasúr gur aine chearta bheith ormsa ar a glunne ar a seamhaintir ar goid colcarchaí, ní bhlára ba teanga láirt, mar bhúil se sin acu gáiríri ní bheith an chud sin tríomh nachar acu gáirdíomhúid. Muy importante porque viven en la Gaeltachta y este es el idioma de su padre, de su familia. Entonces, para mí, yo quiero que mis hijos estén bien integrados en la comunidad. Well, rugach mé má leabhar lia agus ní de bhaintear Gaeilgeora mé, aber ní raibh mór an Gael I mo chúlra ná feic mar sin, agus ní chuige sonna bhogamar síos go chur go ghaine. Háid bhogamar nar a bhíos timpeall 7 mbliain d'aois. Agus de bhar son is tréimh a hamasca le muintear na háite agus dul ar scoileann sa furas féin go Gaelna. Well, de thucréamar ruairi a thugáil le Gael an nuair a bhí Zoe is súil dúspóire tuisc ó mo héamhsa go rud an ádúrtha a bheithé. Rugach mé I Sasna agus tháinig mé go dtí ar an beag nach 10 bliain ó hin. Tá méid fós a fálam dhéanamar an socrú labhairt le ruairi as Gaeilge. Is tá sé tachtach dúin agus domsa Gaeilge aige. Tá me ben rud is bunasí go meach Gaeilge na gasúil na go láire Gaeilge lob, má chluiseann siad na dimpeall chuile agus má ghlacann sé leis go bin teanga lethú le tí. Bhil tíir sé lob agus ghlaic siad ar a gcuiseanna. Tá sé? Sál? Pues lo que intento hacer es que vayan a más actividades en la comunidad. Si hay talleres, deportes, cualquiera de estas cosas, intento que vayan a todas, que vean que el irlandés es una lengua viva, que la pueden hablar cada día con amigos, amigas. Má chaantas am spríile a chu gasúir agus bheith ar a level céanna gan bheith ggóil bháisteachtar, ach a bheith sprí luthb, agus bheith sprí gáil béis siad a sprí deanga bu. Agus má tá tú láithrí Gaeilge, so sin teanga is spríúla ag an trá sin so gá réir béis siad a gur a bheith a láirt sa teanga sin. Tá rudaí ann tá áisina fálam agus rudaí mar sin dar nó tá leabhar Gaelna ige. Tá dúdíoscí as Gaeilge, tá DVDs Gaeilge agus rudaí mar sin ann. Na takeíartaí a ar fáil fáinne pháistí Gaeilge a Lord nó tá na scálanna le Gaeilge an seás a Gaeltart agus tá níonra í tá táhairt a fásta. Tá an táhairing an seo mar go bhfuil na gcónaí an aice le mo chuid tuismar I héin agus is Gaeilge a Lord sin le na pháistí an támar fad. So cloiseann siad Gaeilge
leona antín agus an ancail agus tá sin tan néadara acu Gaeilge a labhairt. Ó ma haí héin I goláiste saoú, an cuias fearr chun Gaeilge a ólam ná é labhairt is a cloisteáil an táimar fad. Tá sé mar an ggéarna nó atá do pháistí ag fólam Gaeilge. Na bantas si dá pháistí Gaeilge a bheith acu bíonn se forad níos fós acu na a héin siad na scála, ní bhíonn strasarú I ólam mar bíonn si acu ón bála agus na a dhéanann siad scrúdaí hen sin bíonn an Gaeilge acu go maiid.